Niente, niente, niente. Rossi, via di là, via di là, guarda che attenzione! Occhio dietro! Destro, anche dietro! Mamma! Buona, buona! spingere, già di qua, Paolo. Vai davanti. Falciatelo anche, no? Falciato proprio. È un piacere perché quello che vi Dai, Cala, dai, Cala. Vai, Pima, vai, Pima, vai! Vai, Pima! L'avevo detto che era quello che segnava! L'avevo detto!